Moli atema dituata patingkan basai di Boringon di napatupa acara Maria Raja di Madinanai atau tahun acara perkuat ni ina setonga-tonga nami inong lau manopot tuhata isan kami si Raja Hutaur madok mau lati gudang majolo tuhamu dongan sautanami amanami nanami nunga tung dengan ditutur-tuturi kamu kami laho mangalusi hula-hula tulangka saluhuna moliati gudang madiamu totong ma diramo tutuhata jala totong mahamu dia tuhata kahai pasong masuk kote mahita lau pati pacara song lau pahatai di Boringon song lima nami tuhamu raja ni dongan sautanami yang nami doa tuhamu pulau-pulau nami doa tulang nami saluhna madok mauliate malabok pusu kami tua depan muna raja ni pulau-pulau nami raja ni tulang nami doa sudi wudunan muna mengatung macai uli mereka dengan bahasa muna di batu dua kamu tu kami pemurua muna belu muna ima dinaung borhat ina siap teman-teman nami berumuna tutu dan tarulau kita semana tahatai di Boringon so ia mengidung tangyang kita marhiti amu lau nanami do tulang nami tu di mata patinggan basai satung di patiur acara tamar sugut laho pataruhon ina na taolongyon tinganan persatok dan sadinai tuat taman nama baloson saluhna kau dinadinggan na pinasa muna di Boringon asal po itu tu uli marsugut tapat tu baca nang dihamu lima sian huria amanami nanami sian huria moliate disudi kakak nanai pasal termula patu pot tamar sugut mulai sian nama muka satu na pataruon tuntunan kamu amanami nanami na sian huria ikut itu isi laho mamuka do kau jukot mau lihat tema diamu totoma di dotua tai pason diamu amanami nampak kita bangunan huria do segi luas nama kami kami so di mana di pemuruan nami berbeda nami mau lihat gudang dohot dohot buru simatua buru Sumatua ni itu rumulinan tuat sama natotong malon akan uli nadinggan diamu dinarap itamu tuat kami sumatua muna lau patu pacaron mulai hati tusnya kapangupia muna tuat taman nama balosona akan uli nadinggan na sunatapa muna so ni mana kita seluruhna dengan tubuh nami Adoli, Agidoli, boleh hati gudang, dinarap kita, laho, pada laulata, doa sautata, doa sudi, natauta, dibolehnya. Jadi kita masuk ke kuira, aku bau launon, asa jagar, dia lauli, di jualan itu ada satu, napaujuk kon masuk ke caron, napataru, lima nataulang, dengan natau tadi. Salinay tuat dari bata Jehovah ma na pasauto sudi ulot tamar sobat di patiur maka pada lalatas yang menunggut di daun kelas nyari asa pun tinggal seluruh nama dalam ulot salinay mau lihat godang madi kita seluruh na di bata ma na masuk-masuk kita so di mana bu saat kami begini. So kumanda play hata ni amak tua nami di son
sobat hadanina dua-dua 10 pitudung hari Sabtu lalu kata nauli kata pasu nani pasakuna apon nami mahot martongan ijabu tutu indah aduh indah lote kata nauli pasah nani pasah muna sauna dengan sautan nami hula-hula nami seudang ubah saudang mose. Jadi soras nahita jalur alay unang mitermula kita inang amang ala adonggo di patupa buru nami kira madungoy. Jadi kelas di soma upasa kami dongan sautan nami tong mangurumi buru nami. Jadi buru nami buat kamu sada